Бичик айар кинигэ кыһата үбүлүөйдээх сылынан эҕэрдэлиибин. Биһиги бу балтым Ирина Семеновна Иванова хомуйуутунан ийэлээх аҕабытын үйэтитэн бичиккэ бэчээттэппиппитинэн киэн туттабыт. Уонна бу араас ис хоһоонноох саха олоҕун көрдөрөр кинигэлэр таҕыстылар да мин барытын атыылаһан бу оҕолорбор баай буолуо диэн мунньабын уонна үлэбэр туһанабын. Саамай сөбүлээн туттар кинигэм лингвист Семен Андреевич Новгородов диэн кинигэ буолар. Бу сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох кинигэ буолар. Ону таһынан оҕо литературатын, саха остуоруйаларын антологиялара диэн бэчээттэммитэ биһиэхэ учууталларга сүрдээх туһалаах, үлэбитигэр күүс-көмө буолар бу кинигэлэр буолаллар. Ону таһынан биһиги киэн туттар биир дойдулаахтарбыт Мординаптар, ини-бии Мординаптар тустарынан эмиэ Бичик кинигэ кыһатыгар маннааҕы олохтоох библиотека материалларга олоҕуран тахсыбыт кинигэ эмиэ Бичиккэ бэчээттэммитэ. Ону таһынан бу соторутааҕыта Сааскы кэм кинигэ бастакы такыытын роман бастакы варианынан бэчээттэммитин мин нэһилиэгим дьонугар спонсордар көмөлөрүнэн оскуолаҕа үөрэнэр оҕолордоох ыалларга барыларыгар буор босхо түҥэттибит, оскуола библиотекатыгар 10 кинигэни бэлэхтээтибит уонна нэһилиэк дьоно уопсайынан бу кинигэни интириэһиргээн, атыылаһан ааҕар, үөрэтэр оҕолоругар сүрүн дьиэ кэргэн сүрүн ытык баайа буолар. Оттон мин учуутал буолан тураммын, бу сааскы кэмтэн саха тылын баайыгар умсаахтырбар, этиини сөптөөх оҥорорго, оҥорорго оҕолору үөрэтэрбэр сүбэһитим, күүс-көмө буолар кинигэм диибин.